banat. Bago nagibig si Goku. Si Goku. Bago na Super Saiyans. Hello. Mew! Patay! Hala! Hala! Bago na! Rebound! Patay! Patay! Binuha tayo na! Hala! Ipapalibot! Hop! Hop! Hala! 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 Hindi na ako! Ay, gago! Kakamer! Patay! Hala! Kinagat! Hala! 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 Hila! Hala! Gago mo eh! Hala! Inabol! Hala! Hoy! Atan! Yo, what's up? This is Boy Banat, ang pagbabalik. Ang teritoryo ni Boss Atan, aka si Ben. Andito na tayo sa part 3. Let's go! Malalaman kung sino malakas. Siyempre ako malakas. Woo! Mahina nila lang si Boss Atan. Ako lang malakas dito. Let's go! Go and go, Dragon Balls yung mata mo! Let's go! Puta mo! Bang! Good start! Good start! Pare, depensa ka ba yun? Depensa mo yan! Bago patagusin yan, Tan! Tagat! Bang! Hop! Uy! Hop! Pre, Tama nyo, Dan! relax ka lang kasi ang init ng ulo mo. Mahal mo ulo? Bakit bola? Oh, yan ha! Depensa kasi! Wala kang depensa eh! Depensa mo kasi! Hala, hawakan nyo mata! Hawakan nyo mata! Hala, dudukutin! Hala! Patay! Hala! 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 Ano? Tuwan pa lang eh! Bang silog! Bang! Depensa! Depensa kasi pre! Time out! Time out! Ano sasabi mo? Tangina mo, Tatan! One to. Tuwan na pre! Oo! Tama ng bata. Tangina, relax ko lang kasi pre! Isa pa lang namang niya pre! Kaya mo yan talunin! Tinalo mo na yan eh! Eh! Wala, pinuhunit! Sol. Tuwan pa lang pre! Tawa yung si Dan! Relax lang kasi pre! Hop! Depensa na! Rebound! Mento na! Patay na! Kakamer! Palay! Ala! Kinagat! Ala! Hila! Ala! Gago mo eh! Ala! Inabol! Ala! Hoy! Atan! Pre, ba't ganon? Ba't ganon, pre? Relax lang kasi! Bakit ba't mo hinabol? Lakas mo dan! Bagong moves yan ah! Atid sa bahay yun ah! Bakit nagado pala si Jordan ng kabataan? Makinig ka, mentor oh! Depensa! Depensa ka dan! Hop! Okay na! Depensa! Rebound! Rebound! Patay! Ano ba? Hala! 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 Inagat! Hala! Hala! Awat! Bay! Tama na, bay! Bay! Tama na, bay! Lakas mo! Uy, banat! Bago nagibig si Goku. Si Goku! Bago na Super Saiyans. Hello. Mew! Hindi kaya. Matigas! Ano? Sana yun? Saan na yun? Hello? Hindi ka mananalo dyan, pre. Relax ka lang kasi, pre. Laruin mo lang. Dami nanonood ganyan ka, pre. Sige ba? Hop, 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 sinihipa.
Embang. Gago yung buwet niya, pinkish. Rebound! Di na makalakad oh! Ito partida. Patay. Patay! Wala! Ala! Ala! Pinuhot! Ala! Ala! Tagumpay! Ano? Tingnan mo siya, ano lang, masaya lang siya naglalaro. Nakakashoot ikaw. Sobrang galit mo, di ka makashoot tuloy. Laruin mo lang kasi pre, shoot mo lang yung bola. 3-1, tamba ka pre. Tampo kami! Tamba ka talaga, di ka isa best ka pala nakashoot eh. Laruin mo lang kasi pre, panay ka sabak. May score ba yun? Laro lang pre, crossover lang, ganun lang, spot. Tabi kasi dyan, yung makakalaw eh! Uy, wala masasabi mo tumiyo. Grabe si Busatan. Makuha ko mo yung Dragon Balls pero napakahirap. Ito pala ang Dragon Balls na mahirap kunin. Ang mata ni Busatan! Let's go! Pwede pa rin susukay! Malapit sa nila! Puyaw! Puyaw! Putang ina, dumura ka pa. Di na, dadaan yan! Ayun o! Bang! Alaya! Bang! Hop! Naigo! Naigo! Bang! Daya! Hop! Bang! Bang! Daya! Foul! Foul! Wala, hindi ka nakasiyat! Putang ina mo! Galit na galit si Mento. Sisisi mo kami, ikaw naglalaro. Napayos kasi yung super ko. Mapagod ka ng lalo. Hindi ka ng lalo. Guys, wala pa yung hangin natin. Mahina yung uwiwiw. Kaya, Ano ba tingin sabo na tayo. Uwiwiw. Yun! Yan na, sigurado na ako. Putang ina mo, kapos. Depensa, bawi depensa! Iyak siya, guys. Sa lambay. Taga dito ka ba? Taga dito ka. Oo. Pesa. Pensa! Pensa Tibar! Hello? Beautiful eyes! Huli! Huli! Ay! Oh, ayan yan, oh! Depensa! Oh, depensa lang! Huli na! Huli na yan! Ano yan, bay? Huli na! Wait! Oh, wala na! Bang! Oh, tira! Panay! Ay, sulong nga, sulong. Isa na lang, tan lamang. Rito, isa na lang. Isa na lang, habol na lang. Kalobot, super science. O, sana tubig. Tubig, tubig. Pensa, pre. Anis di, L3 lang. Bola ko ah. Ano sa ball? Wala pa. Alas bola to. Warning pa lang. Pensa! Pensa! Rebound! Rebound! Patay! Ala! Ala! Baka mo ka na! Ala kinagat! Ala! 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 Tama! Tama! Tama na ba? Tama na! Talas ka na yun. Tama! Tama! Ang sarap ng dugo mo! Ang ina mo ah! Ang sarap niyan! Pre, bawi ka pre! Last siya! Bawi ka pre! Last siya! Makuha ka pang warning mo pre! Lasang basit mo! Pre, kuha ka pang last pre! Oo, yung papalakas, yung papalakas. Oh. Wiwiw! Hon! Oy! Ginubuha! Ah! Bola! Ayun na! Pre! Rebound! Rebound! Bola! Patay! Nabu! Naigo! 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 Up! Bola! Foul! Foul! Ulo! Pre, relax! Ayun na! Bang silog! Rebound! Kumata! Tabi! Rebound! Ayaw pa rin! Wala, wala. Relax. Putang ina. Huminga sa puwet. Tabi! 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 Ah!
Time out muna. Gago. Lagi mo. Bang! Hindi yun. Wala pa daw yung bag. Wala pa. Time out. Ala, ayaw na to. Mahina ka pala eh. Akala ko kakakapi mo sila Majin Buu. Ha? Katrata-atado ka pala eh. Andyan pala ang Dragon Balls kinuha mo eh. Kaya nandito ako ngayon. Si Wei Dragon Ball Z. Ayaw na, surrender na po! Surrender na po! Relax ka lang. Laban! Let's do this! this! Ay, si Zero. Ba? Oh, last warning. Honesty. Oh, double. Double. Huli ka, boy. Hilit. Ayun na. Ano ba yun? Piwiw. Hop. Ball. Ang gulid ah. Diskarte. Paul. Saan Paul dun? Surrender na, bay. Surrender na. Mataya kayo eh, no? Ano? Surrender na po. Saan naman sabi mo? Ito na ang katapusan mo, Boy Sigbin! Mapasaki na ang iyong Dragon Balls nasa iyong mata! Ngayon po kailan mo mayabang na, no? Takot ka na daw. Oh, takot. Takot na naman siya. Akala ko si Sigbin to, si Android pala to. Android 18. Yung walang mata. Let's go! Honesty lang, tigas lang. Yan! Rebound! Rebound na, bay! Pinuwat na! Hop! Iwiw! Ano yan? Mapatapataw alas at nabulat niyo. Sa'yo bola, bay! Sa'yo yan! Naulas! Ay! Wala ba? Bay! Huwag na, baka daya mo, pre. Olas, pre! Surrender na po! Olas! Pre, olas na, pre. Ulas! Kung sino makashoot, panalo na. Dumapensa ka ngayon. Siya na lang, pre. Ulas? Oo, pares ulas. Saba, buga mo ulit, swerte buga. Ha? Hina eh. Hello, ba't siya, guys? Pre. Ulas na, pre. Ulas? Ano yun? Parestas. Kaya mo yan, pre. Depensa ka. Isang daya na lang. Luwag. Ulo. Paul. Bibigay. Para ka dyan. Olas. Olas eh. Oh, time out! Fine game! Ano masasabi mo sa time out na yun? Marunong pala to si Sigbin eh. Ang galing mo! Ano, gago! Oh! Patay na! Allah! Piwiw! Awat na! Pre, olas pre! Time out! Itong ilan, daya. Ang galing! Piwiw! Labas! Madaya! Huli ka! Patay! Hoy! Oh, madaya eh! Oh, wala. Daya mo, pre!
Papantayin mo siya, pre. Gulat yun ah. Mautak yun ah. Okay na. Muntik na ako nun ah. Muntik na ako ah. Daya pala to si ano ah. Majimbu ah. Patay tumira. Patay ka, bay. Ah! Ay, na mo. Hop! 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 Spin move! Scatter! Yan mo! Rebound! Rebound! Tira! Patay ka po! Tangina, pre! Rebound! Surrender na! Boy ba? Ano? Surrender ka na? Ano ba? Talo. Rakin bola, patalo ako. Ulo na ba? Parang galit siya, guys. Pre, isang depensa na lang yan, pre. Ilaw. Ilaw. Tangina, pare, alam mo na yan. Depensa ka, pre. Depensa na, pre. Depensa na. Depensa na. Depensa na. Para manalo ko, pre. Depensa. Olas. Tangina mo. Rebound. Rebound. Bali ang league. Rebound. Patay! Patay! Pinuha ka na. Wala, ipabalibag. Hop, hop. Wala. Din ako. Gago. Tangina mo, pre. Gago, pre. Talo na kayo. Tangina mo. Awit. Tangina mo. Bibanat, punta natin. Ano sabi ni Bibanat? Bibanat, ako sabi mo. Yes, champion! Manalo na naman ako, champion! Parang to win! Ako na malakas, sa malimjon, may na lang! Wala sa tao sa akin! Uy, wala na malakas, sa to win! Wala! Taka na lang sinado. Ayun na, pre. Sayang yun. Ano ko yung boy? Ha? Paano ako eh? Wala eh. Tapos na eh. Binuwat ka, pre. Okay lang yan, pre. Okay lang yan. Sa'yo pa rin, oh. Di, okay lang yan. Bawi. Marami ka pang makakalabang iba. Okay lang yan, pre. Sa'yo pa rin ako dyan. Joke. Hop, hop. Hop. Okay lang yan, pre. Nice game pa din yung ginawa mo.